Tapi ada aja YouTube, wah ini ya Allah nyaman aja sudah. Di mana-mana tuh ada aja YouTube, kada kawa misalnya pagi malam yang dilihat, malam kada kawa dilihat, pagi melihat. Paling kada talingan nih, jangan sampai kita kada menuntut ilmu agama. Nabi sudah berucap Pak, sayati zamanun ala ummati. Bahari gurunya ada, yang belajar banyak. Tapi saat ini insya Allah kada kekurangan guru. Tapi yang kekurangan itu apa? Minat belajarnya nih. Minat menuntutnya nih nah yang alih. Bujur kah? Lihat pengajian-pengajian di kampung kita dilanggar. Ada yang imbah subuh. Masjid sudah mengadakan gurunya si ano, imbah subuh kitabnya ano. Kena imbah maghrib gurunya ano, faknya ini. Karena esok pula imbah johor, karena gurunya anu fak pelajarannya ini sudah disiapkan. Pian yang tuha-tuhalin nah, geleng-geleng kepala melihat kekanakan wah ini Pak. Jujur aja kita. Bahari orang tuh nah bersepeda mendatangi nah, ojek mendatangi ke pengajian-pengajian itu. Wah ini kendaraannya ada, mobilnya ada, tapi minatnya Nina kada mau. Kenapa? Saat ini pikirannya adalah kayak pacarannya supaya duit banyak, jabatan tinggi. Tentang waktu-waktu menuntut ilmu agama. Kita diwajibkan menuntut ilmu agama minal mahdi ilal lahdi, dari buayan sampai ke liang lahat. Kemudian diceritakan di sini tatkala seorang Syekh Hasan bin Ziyad berumur 80 tahun, beliau rajin, cakap bahasa Banjarnya, behimat menuntut ilmu selama 40 tahun, dan beliau selama 40 tahun memberi fatwa. Jadi bahasa yang paling nyaman, mun orang tuh lagi halus belajar, kemudian behimat, kemudian kawa ma'amalakan dan bermanfaat sagan orang lain. Kalau dirinya mempelajari fardu ain kemudian fardu kifayah, maka ilmunya tadi bermanfaat sagan orang lain. Tapi apabila inya belajar fardu ain aja, maka ilmunya tadi sagan dirinya aja. Jadi patut dipahami bahwasanya orang yang menuntut ilmu agama, sekali lagi, orang yang menuntut ilmu agama, mau itu fardu ainnya atau fardu kifayahnya, maka kadada yang ruginya. Gitu dululah, kadada yang ruginya. Kalau misalkan kena aku jer sekolah di pesantren imbah madrasah 7 tahun, setahun kada naik misalnya ya, kalau imbah itu sekolah di pesantren 7 tahun pulang, imbah keluar pesantren arau kada jadi napa-napa aja. Tujuan sekolah itu, tujuan belajar itu membujurakan gawian kita hari-hari. Kalau kita kada bujur gawian hari-hari, kayak apa kita hendak beparak lawan Allah? Karena kita ada disambati orang, baapa menyekolahkan anak ke sekolahan agama, baapa kujuk-kujuk setiap malam menuntut ilmu agama, mun tak amalakan juga. Nah itu ada kata-kata kena. Yang pian turun dari rumah tulak ke masjid anu, kena turun dari rumah tulak ke majelis anu, turun dari rumah ke wadah guru si anu, ke wadah guru si anu. Itu ada yang baucap kena bohjur pina cangkal menuntut ilmu, mun tak amalakan juga. Kada apa ikam yang menyambati dan kada belajar itu kayak apa hendak mengamalakan? Bujurkah itu kaulah? Kita yang kasana kamari ini napa? Kawadah guru si anu, kawadah majelis anu, kawadah masjid anu. Hari ini kita kada mengamalkan, mungkin di luar hari berikutnya kawa mengamalkan.
Mungkin bulan berikutnya, tahun berikutnya kita kawama amalakan kena. Kada jua pang paai boy imbahna maasah lading langsung ditatak daging mun dagingnya kada jua. Ya Allah. Jadi kada apa disambati orang mun tak amalakan jar kada apa situ yang menyambati pang kada belajar kayak pa hendak maamalakan. Bah pina cangkal behimat ke pasar berusaha jar mun tentu jua sugihnya Allah jua menyugihakan bujur. Cuman Tuhan hendak melihat usaha kita seperti apa. Memang alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladik. Kada begawi memikirakan ampun orang aja jadi maling tuh akhirnya. Ya nggak? Harusnya kita berusaha sabarataan situ yang menyambati bahjar pina cangkal menuntut ilmu agama pina mereng anu apa nih bahu membawa kitab mun tak amalakan situ yang menyambati pang kaya pa maamalakan juga biar aja pak sambatan orang tuh macam-macam yang penting kita masuk ke dalam kubur sorangan aja kena kita berumah tangga sorangan aja kena kita berusaha sorangan aja kena kada apa etikat di dalam hati kita, usaha di dalam keluarga kita, orang di luar sana kayak pacarnya supaya banyak berisi harta kita ada. Yang penting apabila sedikit halal berberkat selesai sudah hidup nih Pak. Biar sedikit asal berberkat selesai sudah. Ayo ja. Jadi hidup kita nih yang penting berberkat pian tuh yang penting berberkat duit banyak pang. Itulah perbedaan kita. Coba pang guru hidup sederhana aja. Apa sederhana mun duitnya ada aja. Ada jangan digunakan ke agama. Sudah juga ke agama. Tampar nih. Guru nom terus hidup. Nah, jadi sambungannya. Masa muda harus digunakan untuk menuntut ilmu agama dengan sebaik-baiknya. Lalu ada istilah kakanak-kanakan luah ini. Ya kah? Lagi anum tuh behimat lalu mama abah itu hakun kasana kamari maaf palah bu pak minta rela benar ulun nah mun ulun tak salah ulun minta maaf itu aja dulu kasana kamari mama abah menyekolahkan kasana kamari imbas sekolah pulang dimasukkan begawi dilamarakan pulang hakun nija sogok sana sogok sini asal begawi kemudian pulang masuk PNS pulang maka tak ucap kuitan nih cukup aku yang honorer nakai ikam barang PNS kena silahkan itu kada salah itu silahkan kenapa setiap mama abah pasti hendak anaknya lebih baik daripada sidin itu pasti Pak kededa istilah seorang abah mama tersaingi dengan anaknya tuh kededa bujur kah? Oh deda karena kayak jangan sekolah belajar berhimat-himat harus pintar abah pada ikam oh kededa itu kadada sejarahnya hakun aja nah sogok sana sogok sini asal begawi hijanina masuk pegawai negeri misalnya behimat benar kadedakah yang memikirakan aku nih sudah kada hafal yasin nanakaina ikam barang hafal yasin aku nih nakai sudah kada lancar baca Al-Quran ikam barang lancar baca Al-Quran ikam nakaina nah behimat sekolah naklah behimat abah nih anak sewaktu kai ikam meninggal menyembah yang akan kada bisa mentalkinakan kada bisa mahadiyahi kada bisa ikam barang nakai mun abah mati kena ikam mahadiyahi akan abah dunia ini apabila kita tinggali inya kada beilmu agama dunia yang kita pian behimat mencariakan usaha pian behimat mencariakan gawian masalah keduniaan pian tinggali anak berhasil artinya cukup aja nih pertanyaannya apabila inya kada beilmu agama maka akan menyusahkan kita ke dalam kubur kita ulun begimit lah
pian nih mengumpulkan sagan anak bini sagan keluarga nih pian tinggali mati, kemudian anak cucu ini salah menggunakan, maka menjadi pertanggungjawaban, maka menjadi berat kita dikubur kaina. Tapi apabila kita meninggali, silahkan tinggali aja sebanyak-banyaknya kada apa-apa. Apabila pian meninggali yang banyak, anak ini sudah siap menuntut ilmu agama dan ia siap dengan ilmu agamanya, lihat aja banyak yang pian tinggali. Nah, sagan mama abahku, sagan keluargaku, sagan kaiku, digunakannya duit tadi sagan apa? Sagan kebaikan. Maka menyamanakan kita di dalam kubur. Lalu orang tua berhimat, berusaha, begawi mencari dunia, masuk ke dalam kubur, betinggalan anak yang berilmu agama. Pak, Bu, maaf, kada perlu badan alim, kada, yang penting inya berilmu agama. Kada usah mahayal Al-Fatihah, hadirin hadirat, kada usah mahayal itu dulu, yang penting inya berilmu agama. Pian tinggali aja harta macam-macam, pian nyaman di dalam kubur, nyaman. Nah, imbas sembahyang subuh berdoa, inya dapat hadiah dari anak. Itulah yang waladin salihin yad'ulah, anak yang saleh mendoakan lawan kuitannya. Nina, maaflah Pak, Bu, pian nina duduk saat ini, maaf minta rela benar pian sudah tuha, karena kan pian tuha pada ulun masalahnya kayak ini. Nah, mama abah pian di dalam kubur, insya Allah kada kawapang ulun memastikan, insya Allah mama abah gembira dalam kubur. Kita kada bisa apa-apa sudah, tapi apabila imba tuntung pengajian Abdul Dzikri fa'lamannahu la ilaha illallah la ilaha betahlil pian bepuku amin warajana, amin amin amin. Jaka abah tuh kawa dijulungi video call dalam kubur, makasih benar sih din. Nah, ini sebuah etikat, sebuah kepercayaan. Ada kawa aipanya matinya masalah etikat nih, kada kawa dihimati. Kita menghimati orang supaya percaya lawan apa yang kita percaya tuh kada kawa, kada kawa. Kenapa? Karena kita berbeda etikat. Nah, jadi jersidin, masa muda harus digunakan untuk menuntut ilmu dengan sebaik-baiknya. Adapun waktu belajar, tapi bagi yang tua-tua sudah dikisahkan setengah bulan yang telah lewat, artinya kadada sebuah penyesalan bagi orang yang tua menuntut ilmu agama pada saat ini. Minimal sagan diri seorang barang dulu. Nah, adapun waktu belajar yang paling baik adalah waktu subuh dan antara waktu maghrib dan isya, itu paling baik sudah. Nah, jadi jersidin, waktu yang paling baik belajar itu antara maghrib dan isya. Nah, jadi ya jurulun Banjar ini alhamdulillah kadada istilah waktu, kadada yang kawa belajar tuh kadada. Ulun guru ajar kada kawa maghrib isya tuh, karena datang begawi jam 6 sudah. Mandi maghrib guru ulun. Parut lapar sampai ke rumah ulun makan. Paksa mencari yang imba isya, cari imba isya. Ulun guru imba isya tuh kadang-kadang jar asa ngantuk mata guring. Ya, inggi guru ulun kadang-kadang imba isya tuh guring jar jam 2 bangun main dom lawan kawan. Kalau kita hendak melihat masalah menuntut ini, pian pae sebenarnya kita nih orang Banjar beuntung benar. Jadi kadada saya ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ujar Nabi Muhammad, akan datang suatu masa, akan datang kan
Entah terjadikah atau kada saat ini, wallahu alam. Sayati zamanun ala ummati. Ini ucapan Nabi 1400 tahun masa yang silam. 1460 berapa nih? 1447 Hijriah. Nabi sudah berucap, Pak, sayati zamanun ala ummati. Bahari gurunya ada, yang belajar banyak. Tapi saat ini insya Allah kada kekurangan guru. Tapi yang kekurangan itu apa? Minat belajarnya nih. Minat menuntutnya nih nah yang alih. Bujur kah? Lihat pengajian-pengajian di kampung kita dilanggar. Ada yang imbah subuh. Masjid sudah mengadakan gurunya si ano, imbah subuh kitabnya ano, kena imbah maghrib gurunya ano, faknya ini, kena esok pula imbah johor, kena gurunya ano, fak pelajarannya ini. Sudah disiapkan. Pian yang tuha-tuhalin nah, geleng-geleng kepala melihat kekanakan wah ini, Pak. Jujur aja kita. Bahari orang tuh nah bersepeda mendatangi nah, ojek mendatangikan ke pengajian itu. Wah ini kendaraannya ada, mobilnya ada, tapi minatnya Nina kada mau. Kenapa? Saat ini pikirannya adalah kayak pacarannya supaya duit banyak, jabatan tinggi. Kenapa? Karena dunia menggiring lawan kita. Jar dunia cari aku, kemudian simpani aku. Tuh dunia saat ini bocap cari aku aja dunia. Ya akhirnya tuh kalah tuh. Wah ini nyaman di Banjar nih. Aku kada katuju dengan guru ini. Guru yang lain ada. Aku kada kawa di majelis anu tuh anu jang atau kali cari yang nyaman, yang senyaman pian aja nah, kayak apa caranya mencari itu. Asal jangan kada menuntut, rugi hidup nih, Pak. Dasar rugi. Ya kan? Bukan saya ti zamanun ala ummati, akan datang jar Nabi Muhammad kada mungkin berdusta, la yantiqu anil hawa illa wahyu yuha. Akan datang jar Nabi karena satu masa, satu waktu yang mana manusia itu yafirruna minal ulama wal fuqaha, lari daripada guru-guru, lari daripada ilmu-ilmu. Gurunya mencongkong ada, kitabnya dibariakan gurunya pulang, kada dibarii pulang gurunya berucap, ya kada menuntut juga. Yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtaliyahumullah. Allah akan memberikan kepada seseorang, kepada kelompok, kepada apa aja bahasa itu, kepada manusia yang lari daripada ulama itu apa? Di antaranya 3. Apa yang pertama? Allah mengangkat barakat daripada usahanya. Ya kada beberapa usaha tuh. Lihat aja orang yang cangkal menuntut, cangkal beramal ibadah. Lihat aja berkat tupai tenang hidup kita, kada gelisah hidup kita ini. Maaf apalah Bu, Pak, minta rela sebelumnya. Jangan kita mengira mobil larang mewah, rumah ganal, usaha ganal, hidupnya tuh tenang. Jangan dikira dulu, jangan. Kenapa? Karena mobil kreditan, rumah kreditan, usaha mengredit juga, modalnya sudah mulai dari bank juga. Terus kayak pacar supaya usaha ini harus meningkat. Kayak apa caranya? Kada tenang hidupnya tuh. Yang kayak bubuhan pian ini lah imbah Isa ini nabulikan ke rumah koringan. Sudah makanlah yang nyatai belum di mana makan.
Itu ditakuni juga, kan seorang dua salah pulang. Bini ini bagus betakun sudah makan lah yang jar. Si ikam ini kada paham kaba makanan kada di situ jar. Betakun pulang siapa makan. Nggih minta relai ulun salah manakuni pian nggih. Ulun kena minggu kena kada manakuni lagi. Datang laki pulang dari pengajian. Duduk ungut-ungut. Kada ditakuni ka aku ni makan kadanya. Salah pulang je bini aku nih. Iya kah? Ulun kira kan jepian jangan ditakuni lagi. Ada menakuni, lapar. Siapakan makanan? Maka pian mendengar pengajian tadi. Oh iya minta rela. Aku salah yang lah minta maaf. Yang bini minta maaf, yang laki minta maaf. Subuh mandi wajib. Nah. Maksudnya bini mandi wajib tuh imba datang haid bersih lalu mandi wajibnya. Nah, jadi nyaman aja hidup nih Pak. Kemudian jar Nabi apabila orang itulah sudah meninggalkan para ulama-ulama, artinya suatu masalah kada betakun lawan guru-guru jawabannya nina tul yafirruna minal ulama, kada menjawab permasalahan kehidupan itu dengan ulama dengan guru-guru. Lihat aja apa yang ini anuakan, yang penting kehendak hawa nafsunya kayak apa caranya. Maka diantaranya yusallitullah sultanan zaliman, inya akan diberi kena sultan pemerintahan yang zalim kena. Apakah terjadi wah ini wallahu alam, ada kawa kita lihat ya. Kenapa garang? Karena lari tamasuk dari almarhum guru sekumpul Bahari Jarzidin, tamasuk yafirruna minal ulama, inya meninggalkan di kampungnya tuh banyak pengajian, banyak belajaran, meninggalkan daripada itu becari duit ke lain, becari gawian ke lain yang lebih banyak gajiannya daripada di kampung tadi. Ya firruna minal ulama, inya tuh begana di kampung cukup aja duit gajiannya itu, kemudiannya hendak mencari yang lebih, ditulak ke jauh di kampung yang lain, di situ kada ada pengajian. Ya firruna minal ulama Jasidin. Orang tuh lari daripada ulama. Tapi wah ini alhamdulillah pian begawi di mana-mana aja, insya Allah ada pengajian. Asal pengajiannya sesuai lawan kita. Namun tulak ke hutan tuh wallahu alam bang sudah. Tapi ada aja YouTube wah ini ya Allah nyaman aja sudah. Di mana-mana tuh ada aja YouTube, kada kawa misalnya pagi malam yang dilihat, malam kada kawa dilihat, pagi melihat. Paling kada talingan nih jangan sampai kita kada menuntut ilmu agama. Kemudian antara maghrib isya seorang penuntut ilmu, nah kita nih maksudnya nih lah, mudahan sampai ke mati kita menuntut ilmu agama. Di manakah kita begana Pak? Jangan kada menuntut akan ilmu agama. Seorang penuntut ilmu hendaknya memanfaatkan waktunya untuk belajar. Nah bagi yang saat ini begawi sangat beruntunglah kawa menyisihkan maghrib isya, duduk hadir di pengajian, iktikaf di masjid. Kayak ini Pak, bahyang maghrib berjamaah sembahyang hajat berjamaah, kemudian salawat kamilah, berdoa, mendengar salawat, mendengar ilmu agama, isya berjamaah. Ulikan kada lawas kita duduk seperti ini Pak, kada lawas. Seorang penuntut ilmu hendaknya memanfaatkan waktunya untuk belajar. Allahu Akbar. Apalagi yang ada di pesantren, mutalaah, belajar, ma'amalakan, kemudian murajaah, kemudian berdiskusi lawan kakawanan. Allahu Akbar. Kita Pak mendengar manakib datu pelampaian tu supan sebenarnya. Pian mendengar kalau manakib datu pelampaian puluhan tahun begana di Mekah. Sidin itu tahunya jalan itu dari gedung Sidin menuju rumah guru itu aja.
Dari gedung sidin, dari rumah sidin yang dimakani menuju ke rumah guru itu pang jalan yang tahu. Selebihnya kada tahu jalannya di anu kah kada tahu kok jadi. Sidin berangkat dari rumah menuju rumah guru, bulik situ pulang jalannya. Ayo. Wah ini kakanakan mulai Palangkaraya, mulai Samarinda, sekolah di Gambut, sekolah di Sungai Andai sini 5-6 tahun sekolah, hafal Banjarmasin. Kadus tamol tahu, iya lah. Kemana ngarannya ke mana ngarannya? Kasiring tahu, mana-mana ka tahu jalan. Masih, tapi masih ada pang Pak, besar masih ada. Orang yang kada tahu di jalan, tahu ulun keduanya, ulun tahunya ini pang sudah. Bahari ada waktu belajaran di wadah almarhum guru pesantren yang anum-anum itu mulai pesantren ke rumah guru pengajian Selasa sore. Berapa tahun berjalan sudah, habis itu jurulun jalan mana ikam? Jalan Teluk Tiramai guru wajar. Kuripan jara oh ya kah? Jaka jalan Teluk Dalam julun, kada tahu ulun guru wajar. Maka kada tahu lah julun, ya kada tahu pang ulun dinya. Kita mengarasi, ya kada tahu ya wah. Kada kau dikakarasi. Jadi datu pelampaian itu dari rumah sidin, dari gedung sidin tuh menuju ke rumah guru, situ pang yang tahu sidin. Masjidil Haram itu pang yang tahu. Kakanakan wah ini ya Allah hafal seluk beluknya. Nah, jika merasa jenuh atau bosan mempelajari satu bidang ilmu, maka hendaknya ia belajar bidang ilmu yang lain. Karena sambungannya lah ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan barakat kita berkumpulan seperti ini, dosa kesalahan kita, dosa kesalahan mama abah kita, keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, qabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin.